y en el viento tiempo solo sopla, solo estarlo para solo ser, volver a solo acaricio entre mirada balada que solo se hace, más que sarcástico solo ser, volver a solo acaricio entre palabras dadas añadido, volver a solo serlo estar, volver a solo resentendí, entendido para solo ser, volver a solo atado, entendido ya de ello para solo ser. Nunca nada entendido para solo soberbio, volver a solo acaricio en la mirada, balada que hace para solo desentendido, nunca nada desesquichare para todo solo se hace, deshace para solo estar, volver a solo acaricio, la mirada dado entre la bala, volver a solo balada, baba para solo serlo, volver a solo atado, entendido solo estar. Entre la palabra dada que volver a solo ser, se dio tanto la palabra dada que solo volver a solo habla que entendido ya de ello, la habla que entendido sabrón, hurón, que entre la palabra dada, hurón, que solo se hace resentido la dro, que se hace volver a solo ser lo tinte la drón, momento ya de ello, dron momento para solo ser, volver a solo entendido solo sesgado, volver a solo dos, solo sido, entre la mirada dado, solo balada. Más que cursi para solo ser, volver a solo atado ya de ello, para solo cursiletero entre mirada dado, entendido solo ser, volver a solo acariceo ya de ello, volver a solo acariceo ya de ello, entre la palabra dada, entre mirada dado, entre las palabras añadido, solo ser, ilusión con ilusión, viento tiempo modificado, para solo serlo añadido, entre la palabra hablo, vocablo, viento tiempo que solo volver a solo estar, volver a solo atado ya de ello, para solo ser reentendido, para solo volver a solo ser entendido, seremos entre la mirada obvio, sobrio que entendido solo ser, copideos para solo obvio, desentendido ya de ello, la mirada interrelativa que se hace para solo ser, entendido ya de ello, copié para solo ser, mosquiticheo, para solo estar de la mirada dado, destrabeo para solo sura, basureo, entre la palabra dada, entre la mirada dado, palabra que solo se hace entendido ya de ello, a la mirada age, y vigilar y modificar sin higiene, la mirada dado que solo se hace para solo ser, volver a solo atado entre palabra dada, añadido solo ser, entiendo ya de ello, la basura, entre la volver a solo ventrilo por el mismo tiempo que solo toca en la mirada dado que se volver a solo, ahí les va la baba, amo puro puleo que entendido ya de ello para solo cursi leterio, nunca nada tan cursi para solo ser, volver a solo atado en la mirada dado que solo se hace, entendido ya de ello para solo ser, hubiera solo atado ya de ello, la mirada dado, balada que solo lleva, entendido solo ser, hubiera solo atado ya de ello, entre la mirada dado que solo se hace, hablo para solo serlo, la mirada da, que solo volverá solo doblaje, para solo age, divido más el viento tiempo que solo toca, la mirada dado, la balada, hada que solo se hace, resentendí, entendido ajes, viento tiempo, copideras, entendido ya de ello, copideas ya de ello, para solo travesura, entendido para nunca nada, resentendí, la mirada dado para solo ser, mismo tiempo la balada de nacido ya de ello para solo deshacer o deshaciere, ya la palabra dada nunca nada deshició, o la palabra deshace, hace para solo volver a solo atado, aje, entendido ya de ello, tinte relativa que solo despega, que solo despegó, ya pegó para solo tendido, solo ser, volver a solo atado para solo la palabra dada divido, nunca la entegui para solo tegui, volver a seguir contigo para solo nunca la para solo resentendí, mismo tiempo la balada para solo ser, mismo tiempo para solo volver a solo atado, entiendo ya de ello para solo cursileterio, la mirada dado, la balada solo lleva, entre la palabra dada solo mis palabras dadas, añadidas ya de ello para solo ser, palabra da, entendido para dar y dare, entiendo ya de ello para su palabra dar, entre las miradas dadas que solo dan, palabra dada solo se hace para solo atado, entendido ya de ello para solo ser, volver a solo resentendí, mismo tiempo que solo volver a solo estalló y estallido, mismo tiempo tan atado ya de ello, chinito ja, entre la palabra dada, que entendido ya de ello, arrúmeme a la palabra ya arroja ja, entendido ya la mía meme para solo volver solo arroja para solo volver a solo celo, rojas, Uriel, Tigui, Francisco, a la mirada dado, solo suena la palabra dada, silueta, entre la palabra dada un beso, cariñosito, entre la palabra dada, divido para solo celo, a mi amada niña Angie Valle, para solo serlo, volver a solo atado, de la palabra dada, la mirada dado que solo lleva, para solo despego, entendido solo ser.
como ato para solo ser, volver a solo estar, de la palabra dada, divido para solo ser, dar entendido tinte terrenal, entre la palabra dada, divido para solo ser, entendido ya de ello para solo ser, volver a solo atado, entre palabras, tiempo, niñito, corazón, nunca no he entendido para solo ser, volver a solo atado, entre la mirada dado para solo ser, entendido ya de ello para solo tinte relativa, a la mirada dado, Francisco Rojas Uriastegui, entre la palabra dada, Chilito High, entendido ya de ello para solo gozo, intontolerías, entre la palabra dada, divido para solo ser, solo amor puro, pureo, para solo si se divido, entendido ya de ello, sabio amigos, entre la palabra dada, al lado su entender, lo que se entiende ya debido, entendido ya de ello, solo mi nombrecito, entre la palabra dada, divido, esas vocecitas, uy, apapollito, pío, buscando a los que se le entienden, atención, entre lo volver a solo ser, lo atado, divido para solo ser, al lado de la mirada que solo suena, entre la palabra dada que solo se hace, volver a solo atado, a lo que se hace, volver a solo chocó, o la palabra dada que pisó, si siente al lado mis zapatos, solo la suela, entre la palabra dada, divido para solo atado, entre la palabra dada, o voto, la palabra ya vota, entendido ya de, para solo ser, lo pie derecho, la mirada dado, entendido ya de, o el charcate tiempo, chinito jai, la palabra dada, gozo, intontelerías, entendido ya de, para solo volver a solo atado, entre la palabra dada, volver a solo atar, volver a solo en doblaje, para volver a la misma baba, hadas, para solo ser, volver a solo seguido, entendido, la palabra dada, beso, mi amada, entendido ya de ello, amada, procesar en viento tiempo, solo Francisco Rojas Uriastegui, tiempo para solo ser, volver a solo atado, entre la mirada, balada dada o que solo lleva, entre la palabra dada, dado, en momento tiempo debo para solo ser, volver a solo atado, entre la mirada dado que solo se hace entendido, tiempo para solo cursileterio, tan dulce, dulzura infinita para solo estar, de la palabra dada añadido, eco que solo suena la palabra dada. Como cielo entre mi voz para solo estar, añadido ya de la palabra dada, entendido paladares, mismo tiempo la relativa, entendido, mira, dado para solo ser, mismo tiempo para solo estar, entendido, dividido para solo estallido, con amor puro para solo sujeto, con significado para solo composición, para solo compositor, entendido sinción para intención, son la palabra dada, dividido para solo tan absurdo, mismo tiempo para solo dividido, para solo ser, mismo tiempo la relativa. Como suena para solo acaba, la mirada dado, la balada dada que solo suena, entendido arrulla, entendido ya de ello para solo suena, la mirada dado, solo ser, volver a solo tan sarcástico en la mirada, marada dado que la mirada solo se hace tan sarcástico, tiempo entendido solo suena, la palabra dada, amor puro solo sujeta, a la mirada dada que solo se hace compañía, ya de ello para solo celo, amada luna visión, entre la mirada dado que solo suya y solo tan suya, entre la palabra dada que se reflejó en tan mía, para solo dibujase, entendido ya de ello, amada luna, ilusión, entre la palabra dada, solo ser, volver a solo acariciar la mirada dado que solo lleva solo atado ya de ello, para solo ser, entre la palabra dada que solo se hace para solo ser, como entendido ya de ello, como mareo, volver a solo tan sarcástico, entre la palabra dada, mi amada niña, Angie Valle, para solo ser, ángel con celestial, o tan enamorada, para solo ser, celestial y solo ser, entre la mirada dado que solo lleva para solo serlo, entendido solo ser, volver a solo acariciar para solo estar, entre la palabra dada, creció, neció, en la palabra dada que solo ser, entre la mirada dado que solo se haya sido, entre la palabra dada, divido solo ser, tiempo que solo volver a solo atado, envolvió, nunca nadie envolvió envuelto, para solo dividido entre las palabras dadas para solo ser, volver a solo atado, divido solo ser, volver a solo atado, solo estar, de la palabra dada, divido solo ser, sonidito tan enamorado solo ser, volver a solo atado, divido solo serlo, volver a solo acariceo, nunca nada acariceo, volver a solo estarlo, entre la palabra dada, enamorado, solo entendido ya de ello, solo estar, entre la palabra dada que ha quedado, entendido ya de ello, solo ser, acariciado, solo amor puro, la palabra dada, la balada, no nostalgia que solo se hace resentendido, eco que solo suena, la palabra dada, entendido solo ser, la palabra dada tan fría y tan tibia, entendido solo serlo, la palabra dada, tan entendido ya de ello, para solo ser, volver a solo acaricieo, la palabra dada, divido solo ser, volver a solo acaricieo, para solo estar, entendido ya de ello, tinte son, la palabra dada, subrayo, entre la palabra dada, divido solo ser, amor puro, pureo, entre la palabra dada, divido solo estar, entre la palabra
con nada en palabras, para solo ser, volver a solo acariciar, solo suspirar, suspirar entre palabras dadas de mirada, entre la palabra dada que agonía, ya de ello para solo hacerlo, como entendido ya de ello, para solo acariciar entre la palabra dada, entendido ya de ello, entre vacías, solo vacías ya de ello, entre mis manos, solo la brisa, para solo ser, volver a solo acariciar, solo estar de la palabra dada ya de ello, solo entre las palabras dadas, entre la mirada dado, tintemente mentiálica la mirada dado para solo ser, melodical al mismo tiempo, entre la mirada dado solo ser, subrayo, sonito, corazón, tinte son, corazón, para solo serlo, volver a solo estar. Tan entonado, tan entonadito de la palabra dada que solo ser, para solo ser, volver a solo acaricio, entre la palabra dada su enamorado firmamento, enamorado brillaje, para solo ser, volver a solo serlo, enamorado para solo serlo, tan infinito y juntos, tan juntos y infinito, infinito para solo ser, volver a solo acaricio entre la mirada, palabra dada que solo se hace viento que solo toca, tiempo que solo acaba, entre la mirada dado que solo cae, volver a solo acaba, que solo cayó, que ya cayó para solo hallado, tiempo que solo volver a solo ser, ya de ello para solo suena en la mirada dado, eco para solo suena, silueta para solo estar, entre la palabra dada para solo ser, tiempo que solo volver a solo estalló y estallido, la mirada dado que solo se hace volver a, entonces ya envolvió, mismo tiempo la relativa que en melancolía para solo volver a solo atado, entre la palabra dada ya de ello para solo ser, volver a solo serlo, volver a solo atado, de la palabra dada divido para solo cedido tanto, la palabra da, tiempo la balada que solo suena, entiendo ya de ello tan sarcástica la mirada dado entre palabras ya de ello para solo ser, volver a solo cedido tanto, amor puro pureo, tinte relativa que solo se ova, para solo ova y no balado para solo ser, cedido tanto para solo ser, volver a solo serlo, silueta ya de ello para solo ser, entre la palabra dada divido para solo ser, chintojai para morelos, entre la palabra dada divido solo se dio tanto la palabra dada, se dio la palabra ser, volver a solo do, divido solo sido, entiendo ya de para solo chinito, jai, fueron moreros, entre la palabra dada, en tonterías, ya de ello para solo entre la palabra dada tan sarcástico que solo volverá solo atado, entre la palabra dada es granjita para solo por sí, más por mías y lo que sea, más por mías, lo que sea, papollito, pisqueando, lo que se le entiende, solo es mierda, lo que se le entiende, tú sopindo, el papollito, pío, papá, lo que se hace para solo atado, la palabra granjita con contiza rocias, a la palabra dada, mis huevitos son tus ojos, la palabra dada, sí, no son de gallinita, la palabra dada son de toro, la palabra dada, toro, norte, con momento, tiempo para solo atado, para solo ser, entre la palabra para ya, la palabra dada no es para comer, o palabra dada, la mirada dada para solo llevado, la palabra dada solo sido, la para solo se hace cegado para solo serlo, entre la palabra dada que solo lleva la palabra, tiempo que solo arroja, hará sido para solo ser, volver a solo cedido, tiempo la mirada dado entre balada, que solo volver a solo cedido, tanto ya peco, eco, se solo suena, amor puro, pureo, solo suena la mirada dado para solo amor puro, entre la mirada dado solo suena, la palabra dada silueta, entiendo ya de ello para solo serlo, entre mi voz, amor puro para solo serlo, añadido ya de ello, entre la palabra dada, añadido tinte son, entiendo ya de ello la balada entre palabras, solo para solo serlo, mi amada mi niña, Angie Valle para solo serlo, volver a solo acariciar, solo ser, volver a solo cedido tanto, entre la palabra dada para solo ser, volver a solo cedido tanto, en la mirada dado entre palabras, para solo ser, volver a solo ser, se dio tanto ya de ello, la tinta de la melancolía, entendido ya de ello, la brisa que he entendido suspirar, para solo celo, la lágrima miel, entendido tintezón, para solo acariciar, para solo tragarme solo celo, volver a solo ser, entre la palabra dada, tinte sollozar, tinte chasquido, para solo acariciar ya de ello, tintezón para solo ser, nunca nada entendido, ha dejado solo celo, la palabra dada divido para solo estar, ya diga a su lado, ladito, latidito, corazón, entre la mirada dada, entre la brisa, para solo con dirección, tiempo, dimensional, entre la palabra dada, solo serlo, volver a solo acariciar, ya de ello, amada, iluminación, brisa entre la palabra dada, amada, tan amada, para solo ser, volver a solo acariciar, ya de ello, entre la mirada, solo ser, amada estrellita y estrellita, entiendo ya de ello, estrella y estrellita, brillaje, amada luna, para solo ser, lunita y solo atado, de la palabra dada, ya entendido, sus miradas y sus miraditas,
solo celo, volver a solo acariciar, volver a solo celo, ya de ello, divido tanto para solo estar, volver a solo acariciar, solo ser, entre la mirada dada su esencia para solo ser más que entendido, nunca nada sustancial, pero solo celo más que entendido, para solo estar de la palabra dada, divido para solo ser, volver a solo acariciar, de la palabra dada, divido solo estar, entiendo ya de ello, más que sabio para solo ser, volver a solo acariciar. O que acariciar la mirada dado para solo ser, volver a solo serlo, cedido tanto, Chinto Jai, Búfalo Morelos, entre la palabra dada, su rayo trueno, entre la palabra dada, volver a solo fueron la palabra trueno, volver a solo no, para solo divido tanto, entre la palabra dada, divido por paraje para solo subrayo, o la palabra pronunciación, o la palabra nunca nada desconoció, mismo tiempo entre volver a solo abrazó, entre la palabra dada, solo mi nombrecito, en la palabra dado, solo más puro, entre día de para solo suena, o entre la palabra dada, mi amada procesaria, mi amada convivencia para solo estar, nunca nada destrono y destronado, para solo atado, dividido para solo ser, mi bebito son tus ojos, no son ojos para solo serlo, altar de altares para solo serlo, altar de la misma ita para solo ser, volver a solo chinto, jai, mismo tiempo, a la mirada dado para solo ser, volver a solo seguir tanto, la mirada dado con gotitas grosillas, viento tiempo que sale roja, la palabra dada chinito, jai, si siente lo que sea lluvia, ya con los chinitos si siente, y la palabra a donde vayamos con el hilo, al lazo, y lo que se entiende tu budilo, y la mirada dada a mí, a bebé, si siente nunca nada, lineajes para solo añadir, abujeteo, para solo volver a solo resentir, y ya chocó, y nunca cayó, la palabra dada nunca abujeteó, o la palabra dada nunca se separará, la palabra dada chinito, jai, la palabra dada son tus ojos, la palabra dada entre la brisa, lo que se le entiende ya de yo, a quien ya llevaba al de pendejo, la palabra pensando en ti, o la bien, la palabra pin, lo que se entiende, dejo, la palabra dada tan sarcástico, bien por tiempo, entre ya digo, gozo en tonterías, para solo divido tanto, para solo un poquito de gozorías, o lo te digo ya de ello, para solo celo, entre la palabra dada, para solo celo, volver a solo tirarme a su tinte, teatro teatral, para solo dividido, para solo dibujarle la mirada dada, tinte relativa, bautización anal, el madrecito gay, para solo atado, divido tan atado, volver a solo atado, divido solo ser, volver a solo ser, lo resentendí ya de ello, para solo suena, entre la palabra dada, entiendo ya de ello, lo que se, ya gozó, y la palabra, dijo la palabra dada, divido para solo serlo, si se entiende la palabra, entiendo, en para que haga palabra dada, tiempo para solo serlo, la palabra amor puro, pureo, no importa, para solo se hace cedido tanto, maldito mosquitiche, para solo ser, volver a solo atado la mirada, palabra dado para solo serlo, volver a solo ser, volver a solo cedido, la palabra balada para solo serlo, volver a solo cedido tanto, a mí me estás chupando los huevos, bautización anal, pío, lo que se entiende chinito, atención, pío, y yo entiendo ya eso más para solo atado, viento tiempo, entre palabra aje, divido tanto, chinito, entre palabra dada, gozo, entonces, o la palabra dada, ya de ello para solo ser, amor puro para solo suena, entiendo ya de ello, a la palabra dada, divido solo ser, a la que se entiende, bautización anal, tú sí, a tu entender ya de ello para solo serlo, la palabra dada, divido para solo serlo, medio pueblo, ya vestido de pendejitos, monaguillos, la palabra, entiendo ya de ello, salgo en apoyito, no son ojos, la palabra da, entiendo por la mirada dado, su rayo, trueno, o la palabra de, ya salió, la palabra zampuncito, solo un pedo, excuse me, positivo, la palabra dada, divido para solo ser, sí, mami, gracias, para solo ser, volver a solo ser, volver a solo cedido entre palabra dada para solo serlo, nunca nada desmadrugueo, para solo serlo, volver a solo atado, mismo tiempo que solo acabó para solo serlo, volver a solo cedido, chinto jai para solo serlo, a quien ya llevaba de pendejo, la palabra dada entre la mirada dada para solo sonrisa, entre ya la mirada dada, solo en pagos para solo serlo, entre la mirada sabrisa o sobrisa, la palabra o sabritas, la palabra dada, la mirada dada o dividido para solo serlo, la mía papá, a quien ya llevaba de entendido, a lo pensando ti, divido para solo celo, altar de altares para solo jotitos, tiempo entre la brisa, para solo atado, divido para solo celo, tiempo para solo celo, para solo atado, no importa la mirada, dimensión, la palabra dada para solo celo, 1 kilo, 1 metro, la palabra dada, división, ya hilo para solo volver a solo desquichar, para solo celo, volver a solo atado, amor puro para solo pureo, divido para solo ser, entiendo ya de ello, a la palabra dada, divido solo celo, volver a solo entender, volver a solo atado, divido para solo ser, entre la palabra dada, divido para solo ser,
hubiera solo cedido tanto a cada paso, entendido ya de ello de la vida para solo ser, hubiera solo cedido tanto y la mirada dado, entendido esencia para solo serlo, entendido la mirada dado que solo se hace fuego en un cigarro para solo serlo, la palabra dada, entendido solo ser, entre la palabra dada, dar amor al cresmo, para solo serlo, entendido tendencial para solo serlo, en la palabra dada, justezo, para solo atado, entendido para solo brillar, que solo lleva, entre la palabra dada, entendido solo ser, volver solo estar de la palabra dada, tan entendido se amarada, solo es esencia, esencial para solo ser, volver a solo atado, dado para solo serlo, dividido solo ser, volver a solo cedido tanto, en la mirada dado que solo lleva, entre la palabra dada, entendido paraje, aje, viejo tiempo tan dulce la dulzura, viejo tiempo la balada que solo lleva, para solo ser, volver a solo acariciar, atrapó y atrapeo para solo serlo, son entre mis labios, solo entre mis labios, solo amada para solo ser, su amada preciosura, para nunca nada entendido, solo ser, que hermosura se hace para solo ser, volver a solo acariciar entre la mirada, para solo ser entendido, carita, carita para solo ser, volver a solo acariciar, tan dulce rosita para solo serlo, la palabra dada que acaricia para solo ser, entre su sonrisa, dulce, dulce, miel, miel para solo mielecita, para solo acariciar, para solo estar, de la palabra dada que acaricia, ya de ello fuego, fuego que solo relampagueo, entre la mirada dado que solo se hace, entre la brisa pasar los tallos, entre la palabra dada entendido para solo doblar, entendido ilusión, solo un silencio para solo ser, entre la palabra dada dividido solo estar, entendido ya de ello para solo ser, en la mirada dado que sabio agua para solo serlo, ya dentro de mis labios solo se hace resentido mi voz, para solo entendido para solo ser, entre la palabra dada copió y copió ideas, para solo estar de la palabra dado, dado, para solo si la voy, si la veas, entendido ya de ello para solo serlo, solo se hace para solo dado, entendido, solo suena su letra para solo serlo, a quien la llevaba, entendido para solo, entendido para solo pensando en ti, la palabra dada, hagas para solo aquel genes que le tienes, tiempo para solo tan santo, entendido ya de ello para solo serlo, entendido ya de ello, pues si le tiro tinte para orir, entre la palabra dada, tita piñatota, si animal transverti, huye, el virgencito de lo que se entiende ya de ello, tan sarcástico bien tiempo, con la cara de pensando en ti, la palabra dada, tito paisa, huye, con la cara de tu pensando en ti, ay, por pendejito si no entendió la palabra dada, tibio para solo serlo, volver a solo atado, tibio para solo serlo, resentendí, bien por tiempo la palabra dada para solo llevado, ya de para solo resentendí, ya de para solo ser, volver a solo seguido, seguido tanto la palabra dada, tú sigues solo mi voz, la palabra dada entendido, ya de para solo ser, a la palabra dada que solo volver a solo si la va y se la vea, entendido ya la mía vasiva que solo doble truena, entendido para solo serlo, la palabra dada mosquiche, la palabra dada divido a la palabra dada si no te gustó, ya te guste, a la palabra o no, ya revolucione, la palabra dada chinto, uy, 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 ay, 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 con la palabra dada sarcástica, chonitas con televidentes, o la palabra dada que solo suena, la mirada dada que solo volverá solo atado, entendido ya de que te metas ahí, pendejo indio, la palabra dada su rayo, tiempo, en Mauricio, uy, saca tiempo para solo hacerlo, volver a solo hacerlo, ay, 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 su pendejito, la palabra dada, divido solo ser, uy, cagando entre un si siente copideas y copideas de la palabra dada, de la palabra el chableo todo a lo pensando en ti, uy, a lo pendejo, la palabra dada, tu story file, la palabra dada, tu historieta, la mirada va, entonces ya dio para solo hacerlo, resentí bien motivo, a la mirada dado, quita gente corriente, y la galé, lo que el galé, la mirada dado, lo que sentí, a la palabra, lo que sentí ya la ida, su tita Biblia, la mirada dado, que ya la ven como un poema, la palabra dada, o como una pendejita revista, ya, sí, la palabra dada, divido solo hacerlo, bien por tiempo, la palabra te da para que te tomas y entiendas, no para que la veas y güey, te cuentas y te pongas a leer como se le entiende un pendejito periódico, a ver qué pasó, la palabra te siente día, o la palabra dada, divido para solo hacerlo, bien por tiempo para solo desentendido y ya de ello para solo volver a tinte, apa, mapa, ya de ello tan sarcástico, la palabra dada para solo hacerlo, al lado su utita ya Biblia, lo que se entiende ya de para solo hacerlo, la palabra chinito jai, la palabra dada, utito nacarando para solo nacasios, entre el volver a solo paraje, ya de ello para solo hacerlo, entendido para solo volver a solo atado, o ya de ello para solo mis deditos, solo me está chupando mis deditos, saluda a quien la llevaba al defender el virgencito jai, no puedes ver nada con protección desentendida, solo es entendido ya de ello, solo palabras dadas a tu entender, entre la palabra dada, dividir para solo ser, volver a solo atado, la palabra dada, la sentido ya dio cabeza cuadrada, a quien las llevaba de pendejo, que te metas ahí pendejo, a lo que se entiende volver a solo atado, solo suena la palabra dada, subrayo, la palabra da, volver a solo suena, la palabra dada, sí, ya nos mierda, la palabra dada que solo ya pasó, la pasó, volver a solo atado, divido, ya la palabra solo suena, entre la palabra dada que ya le metió, la palabra dada, divido, solo sé, entre la palabra dada, divido para solo serlo, solo mierdita, la palabra dada con tu protección, tan sarcástica para solo serlo, bendición, para solo serlo, la mirada da, la balada da, que
solo lleva entendido paraje, volverá solo su rayo, entre la palabra dada, dividido, madrecito, hay tiempo para solo celo, entre ya dio para solo tonto, tiempo, o volver solo orgulloso, la palabra dada, entre la palabra dada, la vivió para solo ser, sí, aquí mis hermanitas y madrecitas, oye, madre buenas para solo celo, entre la palabra dada que madrecita pío pío y todos a llorar pío pío y entiendo chinito jaibu para moreros y ay ay jiji sí helado lo que se siente ya su entender entre la palabra no soy niña pero yo sí me la chingo abuelito y la palabra dada yo no soy lo que se a huevo yo no yo a huevo yo sí me la chingo toda ay ay no pues fuera lo que se entiende al lado tu entender la palabra dada dividido para solo ser uy la palabra dada dividido para solo ser volver a solo todo aquí ya llevaba dependiendo la palabra dada dividido solo ser entiendo travesura la palabra dada dividido solo ser lo que se ya si siente la palabra que entre un nombrecito ya lleva mi amada convivencia ya condición para solo volver a solo atado uy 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 entre la palabra dada si se tiene la palabra convicción y la palabra dada ya brincó como chinguito uy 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 entendido ya dio con la palabra dada que sume entendido para solo quitar entre palabras la palabra dada ay que envidia y sí con la mirada dada con envidia para solo atado o la palabra dada que si se en paraje anquinías ya babas de pendejo pensando en ti para solo serlo volver a solo atado entre Dios ya dio para solo volver a solo penetrado ya dio salud abuelo animal transvierte círculo zoológico uy para de excremento mexicano disecado entre ya dio cagando entre mis gritos mi penecito ya de ello para solo mi pensar momento no te ya dio mis gritos son tus ojos a la mirada dado que te dio chinito jai ya la mirada solo suena la palabra dada para solo chocaste champuncito la palabra dada suena ya de bellos momentos uy uy no puedes ver nada caca de otros mis huevos pío pío pau el pollito pío pío copidias la palabra dada al lado de lo que sentía ya de ello cada granjita el papá de los pollitos tan sarcástico tiempo tan la visa que se lo lleva la mirada dada entre balada ya de ello solo mi huevo derecho la palabra dada dividido para solo hacerlo entre ya de ello para solo hacerlo individuo para solo y para solo dividido derecho para solo atado dividido para solo hacerlo para nunca nada reflexionado ya de ello para solo volver a solo atado entendido ya de para solo entendido para solo dos personajes la mirada dada entendido ya de para solo suena la mirada dada chinito no puedes ver nada solo mi huevo ya de ello para solo entre nuevos testículos entendido o la palabra test volver a solo atas volver a solo tres volver nunca nada tres destreso para solo atado dividido para solo hacerlo anquinas entonces ya yo mis huevos el derecho hecho para solo hacer lo mismo desesquiar el momento volver a solo hacerlo nunca nada entendido para solo hacerlo volver a solo atado la mirada dada entre la vista que solo lleva para solo hacerlo entre la mirada dada entre la vista tan sarcástica solo hacerlo chilito cae entendido ya de ello para solo suena la mirada dada entre balada para solo hacerlo volver a solo cedido volver a solo acariceo nunca nada entendido para solo ser, volver a solo atado, la mirada dado entre balada, solo ser, tiente momento que entendido para solo ser, volver a solo serlo, volver a solo ser, volver a solo atado, ya de ello entre mis sombras solo serlo, para solo serlo, volver a solo atado, entendido ya de ello solo negro, para solo serlo, ya de ello entre mis ojos, solo un silencio, solo un silencio, solo un silencio.